in general. Kä Pangak wänɛ mɛ tɛ tuɔp tuɔp ti nyin tiɛn ba kɛ rial kä ji̱ Pangak. Yot bɛ tɛ tuɔp tuɔp nyin tiɛn ba kɛ rial kä a gaat kä Yot. Rɛy lɔkä wä kɛ gɔw. Kumɛ cɛ jiɛn kɛ lo̱c cɛ mɛ cɛ lar yɛ cɛ ɣöth kä Biɛl Pam kumɛ kɛ liw. Cɛ ɣöth kä Biɛl Pam. Jɛn kä cɛ Biɛl Pam ca ɣöth Bor. So kɛn Bor jɛ rɔl diaal. Muanɛ Bor muanɛ jɛ luɔ̱ŋ kɛ banɛ wa jɔw. Banɛ kɛ ku jiɛn wuɔth kiɛn diaal piny. Manɛ kɛ nath wur mi cɔal ɛ Col Thɔnɛ. Manɛ wur mi cɔal ɛ Puɔl Nɛŋnɛ. Banɛ kɛ wä jiɛ piny kɛ diaal kɛ wä cikɛ wä wunɛ mi kɛ diaal. Ca gaat Nuɔrɛ ca kɛ kap kä Jubɛ ŋä wa kä Jubɛ. Jubɛ mi te thi̱n jɛ nɛn. Jubɛ ca gaat ca kɛ kap kɛ gaat wi̱ca rɛ pany kɛ kap kɛ wunä. Ɛn gat Nuɔrɛ kap kɛ kɛ. Rɛy kal kä Bentiu cär mi cia liŋ kä Nyalel mi nan cɛ ruac cɛ lar wä nɛnɛ kap kɛ gaat ti nyin tiɛn rɛy kal. Kɛn kɔn naŋ kɛ ko̱r ko ba ko̱r ba wä tɛrɛ kɛn gaat ti nyin tiɛn kap kɛ rɛy kal kä Bentiu kap kɛ kɛ wi̱ca rɛ kä Bentiu. Manɛ nɔ kä Pangak, manɛ nɔ guath diaal rɛy Nuɔrɛ kap kɛ gaat Nuɔrɛ thi̱n. Sab rɛy Jikäny jɛ nan in ci rɔ warɛ run a wal kɔ rɛy Jikäny. Thi gat ba kɛ wa kɛ kɛn ba ŋa̱c kɛn bɛ ŋu lat. Kap kɛ gaat kä Jubɛ, kap kɛ wunä, kap kɛ man, kap kɛ wunä, kap kɛ man, mɛ man nyier kä Jubɛ. Mɛ ti kä Jubɛ ti rɔɔdu. Ɛ kɛl ɛnɔ kä Jubɛ. Rɛwdɛ mi diɛn kä Jubɛ, ca network, ca riɛr kä national security. Network, ca riɛr kä national security. Kä national security jɛ nan liŋ na, kä jɛ nan in Nuɔrɛ diaal talfun kiɛn, mɛ ji̱n dho, mɛ ji̱n Nuɔr. Nuɔrɛ ca talfun kiɛn, ca kɛ dirɛ, ca kɛ custom, talfun kɔn te yɛ kɛɛl kä, mi ti rɛy Jubɛ kɛ ti kä kiam, talfun kun diaal cuɔt kun diaal gɔ̱a̱r piny, ca kɛ naŋ ni kɛ last, ni kɛ nyin pan ni jɛ cuɔt Nuɔrɛ diaal, ca kɛ naŋ kɛ national security kɛ talfun kun, mi wi̱i̱ wä la yɔti, mɛ la di duɔɔr, please, bi make sure, mɛnɛ WhatsApp ni ku liɛŋ kɛ kɛ. Mɛ lam ni sure kä wä nɛnɛ ɣä, ɛŋɛn mɛ ruacɛ mɛ la lat ni mɛ tɔt, kä mɛ thiäŋ kɛ thok Nuɔrɛ min di̱i̱t kɛ thiäŋ. Kɛ tɛn wä luɔc kɛ thok ɛŋun mi. Kä tɛn ja̱a̱ŋ ti ŋa̱c kɛ thok Nuɔrɛ kɛ lɔŋ. So ji̱n, cu rɔɔdu bi naŋ kä wä nɛnɛ ba ji̱ wä kap ciëndu kɛ ba wä ba ji̱ accuse te mi ci lɛl. Yɛn wä especially yɛn caap Nuɔr ti kɔn di̱t ti kɔn ti a nyuurä. Mi luɔc rɔɔdɛ tiɛɛr talfon ni kun, kä tiɛɛr ɛ ruac ni kun, mi ti̱i̱r ɛ Jubɛ. Ɛ kɛl nɔnɔ, ɛ mi ti̱i̱r ɛ Jubɛ, kɛ cikɛ wen nɛnɛ jiɛn jɛ kɛ ca ŋa̱c ɛ Nuɔrɛ, wa ŋa̱c ɛ di Nuɔrɛ. So nɔnɔ, ɛ kɛl mɛ ca rialä kä Jubɛ. Ɛnɔ ci ŋɔa cikɛ lar wanɛ kä diɔ̱k yɛn kɛ degree ni kä Jubɛ. Degree ni ca kɛ cɔl. Taban cäŋ kɛn ca no̱o̱ŋ kä TV, te dee kɛ TV da, mɛ bikɛ no̱o̱ŋ nɛy. Mɔ ɛŋɛ kɛ thäm, mɔ cɛ kɛ thäm, yɛn diaal mɔ ɛŋɛ kɛ thäm. Degree ni, ɛ cäŋ ca kɛ cɔl ɛ kɛn kä TV, te nɛy kɛ TV da, mɛ bikɛ no̱o̱ŋ nɛy. Bi nɛy kɛ bi jiɛn raar. Ko mɛ ka yɛ nɛ ka yɛ dɔŋ ca kɛ bi jiɛn degree ni ɛn kiir kɛn nɛ kɛ. Degree ni jiɛn nɛy kɛ. Degree ni ti walɛ ti, thaban, degree ni ti walɛ ti, palɛ rɔ piny yɛn Nuɔrɛ. Cia kɛ nɛn, tɔŋ cia kɛ nɛn ɛ thaŋkun kä social media dɔŋ cia kɛ nɛn bä, ɛn degree ni kiɛn, kɛ dɔŋ cia kɛ nɛn. So, sorry. Degree ni kiɛn, so jɛn dee lar yɛ, ti ca lɛl ɛ kɛn ɛn walɛ mɛ kɛ degree ni, cɛ Gatɣööth Mac cɛ wuc, cɛ wur in cɔal lɛ Thoi Cany cɛ wuc. Cɛ Nadia Arop cɛ wuc. Cɛ Duɔp Daw Bicok. Kɛ Dak, sorry, Dak Duɔp Bicok cɛ wuc, Dak Duɔp Bicok cɛ wuc. Cɛ nyam mi cɔal lɛ Nadia Arop cɛ wuc. Cɛ Rin Tueny kä Bar Gazal cɛ wuc. Nyɔkɛ liɛŋ gɔaa dɔ̱ŋ cikɛ nɛn bä kä social media, but mä kiri wä kä social media kɛ ben kä ji̱ guäthdu. Cɛ Thoi Cany cɛ wuc. Cɛ James Ɣöth Mac cɛ wuc. Cɛ wur mi cɔal Dak Duɔp Bicok cɛ wuc. Cɛ Thoi Cany cɛ lat cɛ wuc. Cɛ wur ya Riŋ Tueny cɛ wuc. Cɛ Nadia Arop cɛ wuc. Nɛy dɔ ca kɛ wuc in walɛ mɛ. Nɛy ti ca no̱o̱ŋ, tɛkɛ ram mi cɛ no̱o̱ŋ kä ji̱ dhirɛ kä lak kuec ni ciötdɛ gɔaa, ram mi kuec ciötdɛ. Cɛ no̱o̱ŋ cɛ kueŋ guäth Thoi Cany. Gar mi cɛ no̱o̱ŋ kä Pangak kä ji̱ dhirɛ cɛ kueŋ guäth Thoi Cany. Cɛ Ezekiel Lol Gatkuɔth cɛ no̱o̱ŋ, cɛ Ezekiel cɛ no̱o̱ŋ, cɛ muc one of the ministry, ŋut ɛ kä la clear kä ŋä bat ca jäŋä warɛga bat ka̱a̱c lɛ kuɛn ni nan, cɛ Ezekiel Lol Gatkuɔth cɛ no̱o̱ŋ, Cɛ man ciëndä no̱o̱ŋ, cɛ ciek ɛ no̱o̱ŋ, ciek ɛ ni nyan nath yɔ̱a̱ŋ ca no̱o̱ŋ gaar, ca nyan nath yɔ̱a̱ŋ ca no̱o̱ŋ, ca ciek ɛ no̱o̱ŋ. Yɛn jiɔ̱ɔ̱ŋ ɛ congratulation yɛn wä parɛ ŋä tet. Kuɔmi ci dɛn tɔaŋ mɛ ciek kueth, ba i̱ no̱o̱ŋ tɔ wali, mɛ wi̱c dɛn tɔaŋ la kuethi, ba i̱ no̱o̱ŋ tɔ wali. Muɔyɛ ŋä kɛ gaar, muɔyɛ ŋä kɛ lap inan gaar, muɔyɛ ŋä kɛ lap kuɔ ca ciek ɛ ca no̱o̱ŋ. Ca Angelina Teny cɛ wuc, yes, thank you so much. Ca Angelina Teny cɛ wuc. Ca Angelina Teny cɛ wuc, ya. Parɛ ŋä tet gaar ŋän ca ciek ɛ ca no̱o̱ŋ gaar. Ɛ jɛ nan dee lar yiëë nɔnɔ. Kɛ Riek Bim, Riek Bim bä ca wuc. So nɛ tɔ, ca kä wuc. Thank you so much. Thank you, thank you. Short man mi di lɔŋ. Ca ciek ɛ ca no̱o̱ŋ gaar yɛn dee rɛ ŋä jiök congratulation. Ŋä ci talpon rɔɔdɛ bi lɛ nyɔk kɛ thi yio̱w. Kɛ dɔŋ bi kuakä bi kɛ kɔ. Ko mɛ ca ciek ɛ no̱o̱ŋ ni nyan a yɔ̱ŋ. Ɛ ŋän ɛ yɛn ni diaal. Jɛn ɛ jiök yɛn ɛ dan mi ci buri kuethi dɛn tɔŋ kɛ Jubɛ. Tɛkɛ mi kam kɛ ji̱. Mi ci dɛn tɔŋ ya kueth mi ca ɣɔn ɛ gat nyimaar mi cɛ ŋä kueth cuɛ rɔ jiɛ yio̱w. Ca ɣɔn ɛ nyan nath yɔ̱ŋ te pän ca cɔl a Buthir ko̱o̱m mi go̱o̱ri duɔ̱ɔ̱r kä Jubɛ bi dɛn tɔŋ bi kueth. Bi kam raak kä social media bi gaak ɛ jɛ lɔŋ bi kueth, bi kueth, bi kueth bi duni mi go̱o̱ri jɛ. Jɛ nan dee lar yɛn ɔ ca ciek gan ca no̱o̱ŋ, man gan ca no̱o̱ŋ ni nyan nath yɔ̱ŋ. Ca no̱o̱ŋ in tädi mɛ, ɛ ŋän ɛ yɛn diaal, kuɛŋä patet, kä kuɛŋä moc kɛ lap, kä in tädi pany. Bɛ la wɛɛrɛ ja̱a̱rɛ bɛ kɔn no̱o̱ŋ yo̱o̱ kä ja̱a̱ŋ, in tädi pany garɛ. Ram mi wi̱c ciek ɛ nɛn ɛ wi̱c jälɛ kɛɛl ɛ ja̱ŋ cuɔr ɛ gak. Kɛ ɣöö cɛ luny ciɛ nan bä lakin, biaŋ ɛ ɣöö cɛ luny nyan nath yɔ̱ŋ. Cɛ luny ca nyan nath yɔ̱ŋ ca no̱o̱ŋ, ca cɔl. Banɛ rɔ nyɔɔl lo̱c jɔw cɛ mi cɛ kui̱ni ca na ca kä wuc kɛ degree ni cɛ mi ŋäc yɛn kɛ cia kä nɛn. Ca nɛ nyin ŋuan ca kä wuc kɛ degree ni. Cɛ ruac kɛ duŋ telephone. Cɛ ruac kɛ degree ni. And then cɛ ruac kɛ duŋ bin tiɛw nan min kun arɛ bi lem kɛ duŋ ka nɛ dɔk. And then cɛ ruac kɛ ɣöö garɛ lɔ kä la bɛ ready kɛ ɣöö division. Ɛn ni cɔalɛ South Sudan government mi cɔalɛ Biel Farm ca wuth kä rɛy, ca wuth bɛ wä rɛy lɔkä, ba wä lɛp rɛy lɔkä. Ɛ jɛ nɔnɔ. Ɛ jɛ ndi lar yiɛŋ wɛr mɔ kɛn bɛ ŋärar cɛr mi cɛ jiɔn ɛ wän. Ɛn go̱o̱r pal puɔ̱ny ni tɛk ɛ juey. Cäŋ mɛ nɛn ɛ wän ɛ ɣöö raan te wee muɔ̱n mɛ ŋɔa diaal la wakɛ ni kɛ nhiam thim bɛ pek. Cɛ jiɔn mɛ kan ɛ wä tɛk ni. Bä ruac ni ciaŋ. Cäŋ bia nɛn cä wee tɛk ɔ da̱a̱ min cɛ te mɛ pen ŋä ruac, lakin mɛ ŋuɔ̱tdɛ a ruac jɛ mɛ cɛ te mɛ ci ben. Bä ruac thi̱n. Thank you for congratulation ko ya ciek ni nyan a yɔ̱ŋ cɔl. Thank you gar. Kɛ däma thun ni lol gar kuɔth ca kɛ no̱o̱ŋ kɛn da̱a̱ rɛw. Ɛn te ti pany ci duɔth ni ruac. Ɛ ŋän ni ruac ba ku cɔl ap kapir. Ruac nyɛ kiɛɛr ŋän ni ba ku cɔl ap kapir. Kɛ bɛ wä la arɔth. Kɛ bɛ wä la arɔth mɛ cɛ arɔth, nya nath ruac. Kä bɛ wä la arɔth lol ɛn te di mɛ. Ruac nyɛ kiɛɛr ku rɔ rial kä Mɛrkɛ mɛ bi ku jiɛɛn. Kɛ bi wä la arɔth. Ko jɛn ɛ wi̱i̱ ji̱n ɛ wal nɛnɛ ŋu ca dämaar no̱o̱ŋɔ. Kä kɔn nɛ kɔn ciɛ nyɛ kiɛɛr ɛ gak nɛy kä lɛ nɛy kumɛ kiɛɛr ɛ gɔaa. Mɔn ca yɛ kun ɔ yɛn ciɛ nyɛ kiɛɛr ɔ. Ɛn thilɛ gua̱a̱m bi na lɛ wä thi̱n. Cɛ kä ku go̱o̱c ni ciaŋ mɔ position arɔ kɛ nyin ji̱ kɛ nyin gaa jio̱o̱ŋ dee tini gaa jio̱o̱ŋ nhiamɔ. Te di pany cial ɛ bä nhial yɛn gaa jaadaarɛ wän te di mɛ. Ca yɛ no̱o̱ŋ nhial, te di mɛ, yɛn ji̱ ciënda. Ɛ nɛy ti kɔn la go̱o̱r ca lɛ rɛ thu. Mɔn ca ci dɛn tɔaŋ kueth bi gua̱a̱ jɛ mi kir dɛn tɔaŋ kueth thi̱n bi jɛ kä Jubɛ. Bi wä bɛ dɛn tɔaŋ bɛ go̱r bɛ nä bɛ dɛn tɔaŋ wä nä nä kä Mɛrkɛ mɛ ba i̱ muc kɛ gua̱a̱ whether ciël nä dɛn kɛ kir yɛ nä ba i̱ muc kɛ gua̱a̱ kɛ guɛc kɛ jɛ wee ci ja̱a̱ŋ ci kɛ luä. Ci wee bä dɛn tɔaŋ bɛ nä kɛ wee mi dan nya na cɛ na jiö dɛn tɔaŋ bɛ nä cäŋ nɛ Mɛrkɛ mɛ bɛ nä thi̱n. Tɛn pany ba ku muc kɛ yio̱w ti bɛ bä nä nä dɛn tɔaŋ. Nyan a yaŋ ko cɛ ku la minister te piny ba ku muc kɛ yio̱w. Ti bɛ dɛn tɔaŋ ku bɛ go̱r kɛ Mɛrkɛ mɛ bɛ dɛn tɔaŋ ku bɛ nä. Ɛ ŋän ɛn te di mɛ nyan a yaŋ ku rɔ rial kä biɛ ku bɛ nä nyamaar. Ɛ ŋän ku rɔ rial kä cä piny bi thiäŋ. Jɛ ni lar ji̱n nyan a yaŋ mɛ liŋ jɛ cä piny bi thiäŋ. Ma ji̱n nɛ nɛ ca i̱ ku jak i̱ wä dhier bä dɛn tɔaŋ wä nä. Ɛ yaŋ biɛ nä cä piny bi thiäŋ. Rɛy nuɔrä mi nan cɛ bi cuɔ̱ŋ ko ya dɛn tɔaŋ nä. So te di pany nyan a yaŋ ku bɛ nhial. Ɛ ŋän ɛ te di pany bɛ nyin kɛ ti kuɛ lar bɛ ku lar. Ɛ kä ca jakä Minister of Tourist kɛnɛ ŋu kɛ wä bɛ nyier ku la no̱o̱ŋ ɛ bɛ nyier ku naŋ hotel. Ca no̱o̱ŋ la minister bi ta tourist bi la ja na ku bi na jal bɛ nyier ku no̱o̱ŋ kä kɛm nä bɛ nyier wä no̱o̱ŋ ni kɛ nyin wä rɛ dial bɛ kɛ la wee no̱o̱ŋ bɛ ku no̱o̱ŋ ja̱a̱ŋ. Ku ya jakä culture bɛ nyin wä ku la ŋi̱i̱c kɛ culture ja̱a̱nä. Ɛn jɛ nɔnɔ. Jɛ ɛn dee lar yɛ wianɛ mɔ. Ya, install mi kueth ni ŋä tawali, ma go̱o̱ri position, kueth ni ŋä, ma go̱o̱ri position. Ma go̱o̱ri position, kueth ni ŋä. Thank you. Bɛ lat. Ta wä tɛk helicopter mɛ ca wä jur, mɛ ca wä nöön na ni kä ni rɛ ja̱a̱n bä information ni kä bä jiɛ gɔaa ni walɛ bä rɛ nyɔk bä raan ni walɛ. Jɛ nɔnɔ, so jɛ dee lar yɛ nɔnɔ. Thank you. Kɛn kɔn ben raar cär mi cɛ jo, puɔ̱nydɛ go̱o̱rä pal, puɔ̱nydɛ luaŋ jɛ. Luaŋ ŋä puc, yɛn ciɛ maar ti kɔn la yuar ŋä kä, thank you so much kɛ ni tɛn ya ŋul wä run kɛn. Kä gat tuaŋ ma kir bä raan wä run ŋu cɛ kɛ jo ta tɔy, nyin kä cɛ kɛ yɛ ca derɛ ca nin gɔaa. So ni te fa nyin kä lony kɛ piu ca nin gɔaa. So but it's fine. Ba wä kä doctor walɛ bɛ mɔ te thin ba wä gucɛ kɛn. So puɔ̱nydɛ cɛ pɛl. Ŋäc yɛn bɛ ca ra ca baŋ la par kɛ la däŋ ni tɛk mɛ ŋɔŋ lakin ɛ wä puɔ̱nydɛ cɛ dee alɔŋ lakin thilɛ ŋu bɛ pual bä. Bɛ pual thilɛ ŋu jɛn ta tëëkɛ thilɛ mɛ la bɛ pee. Jɛn dee lar yɛn ɔ bä jiöni yɛn ɛnɛ, yɛn wä dial kä news ba bɛ lar yɛn mi ci bä let, ca degree ni ca kä cual kä Jubɛ, mi ci bä let, second telephone ni kä Jubɛ, ca kä guɔ mɛ ruac kɛ raandu, please, mɛ ruac kɛ raandu, Riek Bim ca wä ca wuc, ca wä ca ŋuɛn mɔny tuilɛ ca nööŋ. So tɔtɔ dial cikɛ tuɔɔk, kä ca Tut Kɛw ca yian cäŋ. Tut Kɛw ca yian cäŋ. Kuay lɛ kui̱ mi ci warɛgak cop kä jɛ ni Tut Kɛw mi ca wuc, ca yian cäŋ. But kuay jɛ mi ca kulɛ wuc ni ka ram mi nan in thiekɛ min dɛŋ nɔŋ news kui̱ kuath ni kuath ni tɔtɔ. Ca kɛ naŋ gat ti ŋuan, ca kɛ naŋ ka amaliyat. Mɛn ni gat ja̱a̱n ti ŋuan ca kɛ naŋ ka amaliyat. So thilɛ jɛ liac jɛ lɛ jiɛn ni bum mɛn ti di, ɣöö ca cikɛ tuɔɔn ti liac kɛ lɛ jiɛn ni bum kɛ duɔm bum bum. So ci bo̱o̱th duɔ̱p ti kɔn in gɔw ca tha̱a̱ŋkiɛn ca kɛ, ca gaat ca ŋä yɔr kɛ kɛn dup kɛn wurɛ ca kɛ moc talimat ɛ wakɔ ni nhiam. So gaat ja̱a̱n ti nyin ŋuan kɛn gaat nuɔ̱ɔ̱r ti nyin ŋuan kɛn national security kä KMI kä cap ni nyin ŋuan ca käp ca kɛ naŋ. So news bikɛ te thi̱n bä. Jɛn dee lar yɛn wianɛ mɔ. Wur nani ca wuc ni Thok Cany, wur Jidhirɛ. Cɛ rɛ mi la ŋa̱c ciöt ɛ palä ciöt ɛ ruëëc. So raan ma guɛcɛ ji̱ ba liöt dak ɛ cä ila go̱o̱r wä nɛnɛ bä bi ciöt ɛ te wi̱i̱dɛ kɛ ɣöö dak ba liöt ɛ. Ba liöt ɛ dak ɛ cäŋ mi ca kueŋ guäth nan. Bi lät ni ja̱ŋ nan in guur jɛ. Nyɛ jany ca wuc bä, nyɛ jany ca wuc. Nyɛ jany ca wuc. Mi go̱o̱r wä bikɛ ŋa̱c, ni ti kɔn in ca wuc. Let me go back to it. The first number one in ca wuc ko̱r an national security ca Thok Cany ca wuc. Bi rɔ muc kɛ galam bikɛ gɔ̱a̱r piny. Ca Thok Cany ca wuc. Ca Dak Duɔ Bishop ca wuc. Ca James Osmai ca wuc. Ca Nyɛ Jany Teny ca wuc. And then ca Riŋ Tueny ca wuc. Kɛ nyam mi cɔal Nadia Arop ca wuc. Gua̱a̱ ca gua̱a̱dɛ kulɛ kam, ca gua̱a̱dɛ ca kulɛ kam Nyanath Yuaŋ, Nadia. So ŋueth mɔ kɛ nɛy ti kɔn in ca wuc in tɔtɔ. Ca Riek Bim liɛŋ jɛ ca kam warɛgakdɛ ca wuc ca ŋuɛn ca kueŋ guäthdɛ. Ca Tut Kɛw Galua, ca wuc. Ya ŋa̱cɛ jɛ, kuakä moc kɛ ŋa̱c ni kiɛɛr kɛ nakä gaa jaakɛn, kä nakä nuɔrä kɛn ŋa̱cɛ jɛ kɔn dial ya nuɔ̱n ti, kɛ nɛy ti kɔn nakä nuɔrä, kɛ nɛy ti kɔn kueth kɛ dɛn tɔŋ ko jɛn kualɛ joni yɛ mi ci media, mi ci mi cɔal motivation awareness ciɛ gaa, kä ci dɛn tɔŋ ciɛ kueth. Kä ci wä nyuur yurɛ nyuɔth ŋän kueth dɛn tɔŋ. Ya ba imuc duɔr jɛn te gat nyimaar dan jiɔ yɛ mi ci wä ni kä Europe mi ci kɔt from Dire to Libya, Libya to Europe ko jɛlɛ kɛ yio̱kɛ. Mi dan cɛ mi aŋ jiɔ ya kueth gat nyimaar ya gat nyimaar gɔn mi camɛ ŋa̱c jɛ kumɛ South Sudan wä. I'm a first target ŋa̱c jɛ ca yɛ kui̱. Yɛn tha̱a̱ŋ raar dɔ̱ŋ kui̱ yɛn. Ɛn ɣöö kä kumɛ South Sudan, I'm the first target kä media kɛ liɔ̱ŋ ŋa̱c jɛ cä yɛ kui̱. But tha̱a̱ŋ raar dee ŋa̱c ni ɣöö dɔ̱ŋ dee ŋ kui̱ jɛ. Cäŋ nɛn ɛ ta̱a̱ kä America mɛ, ɛ ɣöö cɛ la̱r kumɛ America mɛ, ɛn ɣöö ŋu mi lɛt. I know I'm the first target. Ŋa̱c jɛ cäŋ nɛn jal mi cɛ bi rɔ wakɛ state ni kɔ̱kiɛn. Ŋa̱c jɛ cäŋ gɛrɛ ka highway la, ŋa̱c jɛ wun ɛ gɛrɛ mɛ. I have to be careful. Kɛn ɛ ben ni gua̱a̱dɛ, mɛ ba lɛt, kä Kuoth ɛ rialikä. Mɛ ba lɛt kä ŋäkɛn, kä Kuoth kä rɛn, kä Kuoth kä rɛn nhɔ. Kuoth kä rɛn rialikä ɣöö dee ŋa̱ ram mɛ mi ba nä ja̱a̱ŋ kɛ ba bärɛ ja̱a̱ŋ kɛ ba muc bärɛ ja̱a̱ŋ ŋut ɛ kä kuoth ɛn ɛ ca. So kä gua̱dɛ ni ben so duɔ̱ɔ̱r ɛn duɔ̱ɔ̱r tɛkɛ gua̱dɛ. Thilɛ mi thi gua̱dɛ rɛy tëkä. So ma ɛn kɛn ni cɛ ca wun ɛn ɛ ba kɛ ma bä lɛ ni kɛ kä duɔ̱ɔ̱r kä cakɔ duth thi̱n kɔnɛ kɛ kuɔ̱ŋ ɛn. Yes, cɔala Abraham Kɛt Bishop, yes. Thank you so much, Kulaŋ Galwa Kwes mal mi di̱i̱t lɔŋ mal mi gɔaa. Cɔala Abraham Kɛt Bishop. Jɛ ram mi ca kueŋ guäth ɔ cany. Dhol Jizira kä Pangak, cɔala Abraham Kɛt Bishop. So cɛ rɛ mi la ŋa̱c jɛ. I believe cɛ rɛ mi ŋa̱c jɛ. So kɛ ɣöö thiŋ contact jɛ, thikɔ mi yɔal jɛ, thikɔ good relationship ni dhɔran kä Pangak kɔn jɛ, thikɔ good relationship. Mɛ dee lar yɛn nɔnɔ kɛ ɣöö ɛn ta̱k relationship kɛ nɛy ti kɔn nhak kɛ dhɔr. Thil relationship kɛ ram mi la kɔɔr rɔɔdɛ. Relationship dee dak ɛlɔ̱ŋ kɛ ram mi la kɔɔr rɔɔdɛ. So jɛn ɛ ram mi tekɛ ta̱a̱dɛ mi te thi̱n, ni ja̱ŋ in pulin kɛ ja̱ŋ in mär gber ni mi tɛk SPLA. Kä jɛn ɛ buɔc. Kä jɛn ɛ buɔc ɛ gueth. So nɛy ti cakɛ la go̱o̱r dee rɔ thieekä kɛ ko̱ ji̱n mɛ ji̱n wur mɛ gueth cu la thieekä ram buɔc. La thieekä rɔ ram mi gueth. Mi gueth bi rɔ thieekä ram mi gueth. Cu dee thieekä buɔc ko̱ ben jakɔ bi la buɔc. Mi wurɛ thieekä ram buɔc mi dɔdual ben jakɔ bi la dɔdual bä kɛ wä bi wäkɛ wi̱c in tëë jɛ. Ci bi wäkɛ duɔ̱ɔ̱m mi gɔaa. So Abraham Kɛt Bishop ŋa̱cɛ jɛ, personally ŋa̱cɛ jɛ, lakin cɛ wä nhiam kä cɛ wä jɔw. Ma bi wä di wala bi ji̱p. So jɛ nan jiɔni yɛ ciötdɛ cɛ la bɛ wi̱dɛ nɛ ca bɛ gɔ̱a̱r ni tɛn mi ciötdɛ cɛ la bɛ wi̱dɛ. Kä jɔrɔl nuɔɔrä diaal la, jɔrɔl nuɔɔrä diaal kɔn nɛn cäŋ mi tekɛ kumɛ, tekɛ jɔrɔl tekɛ value. But jɛn ca jɛ dee mɔr value ni nɛ bɛ kueŋ kä jɔrɔl kɔn mi cɛ kɛ jɔrɔl kɔn jɛn, ram mɔ mɔ liw mɔ kur la bar cuɛ bar dhɔr garɛ jaŋ diaŋ jɛn ɛ kän kɛ. Jɔrɔl Pangak diaal kɔn wä diɛ bar dhɔr garɛ jaŋ diaŋ, garɛ jaŋ diaŋ wä sa git. Cu wä thin ma liw wä nä ma mi nä ma päriɛk nä cuɔr bar ciɛ nä kiɛn. Cuɔ ku lɔ gaŋ gar jaŋ diaŋ. So I do know them, ŋa̱cä kɛ gɔaa, ŋa̱cä kɛ mboi Pangak in diaal kɔn ti kɔn in tenä kɛn guɔr lɔr ŋa̱cä kɛ cakɛ kui̱c. That's why I don't want to count on them. Cakɛ, cä ciötkiɛn, cakɛ la ŋa̱c, cä ciötkiɛn ni a far wee, cä ciötkiɛn ŋa̱c dhatu. Ni mi ku rom kɛ raan personally, raan kul ŋi̱i̱c dee kul jɔk, kä mi cä rɛ ji̱n ŋuwɛ. Lakin kä wä dee kɛ ben wi̱i̱dɛ, tɛkɛ jɔrɔ lɔ Pangak ti thi̱n ni kɛ ŋa̱nɛ, kɛ ŋa̱nɛ nɔ, they are not. Kɛ ŋa̱cä kɛ wä ni nɛ ŋän ruacɛ kɛ cio ram mi tekɛ value. Ɛ jɛ nɔnɔ. Jɛ nɔ ca nya nath yɔ̱ŋ, ca nɔŋ kɛ culture guth na dia rɔp, ca wurin ca lɛ Lul Gatkuɔth, kuɛ jɛ ŋua ca kuiŋ thi̱n, dɔŋ ram mi ŋäc jɛ wänɛ bɛ gɔr, lakin ŋa̱c yɛ ca cɔl, warɛga, jɛn ŋä wänɛ bat, ca thilɛ gua kamɛ jɛ raar, kä thilɛ gua guɛy ni jɛ, bɛ lɛ wä go̱r ni walɛ warɛga bɛ post. So ca kɛ cɔl kɛ degree na nɛ yɛ tɔ, ca Dak Duɔ̱ɔ̱p Bico ya ca piny, te ni Dak Duɔ̱ɔ̱p Bico bɛ kulɛ jiɛn bɛ wä rɛy ga ja kɛn wä bɛ te kä Jubɛ jɛ ni kuɛyɛ. Bi wä may wä bɛ kul te kä Jubɛ gat wä kɛ bɛ jiɛn bɛ wä ciɛn läŋ kuɛyɛ. Bi Wurial Thoi ca ni wä bɛ jiɛn bɛ wä rɛy gan wä kuɛyɛ. So ya kueŋ kä public service. Thank you, Nyajok. Thank you. Ca kueŋ kä public service. Ɛn puɔ̱nydɛ ɛn ca kueŋ guäth gat rɛ weth may. Ɛn puɔ̱nydɛ ɛn Lol Gatkuɔth ca kueŋ guäth gat rɛ weth may. Ca nya nath ca kueŋ guäth na dia rɔp. So gua nɛn tɔ̱kiɛn ti ka luɔt yɛn ɛ ŋa̱c. So jɛn an dee lar yɛn wɛn ɛmɔ wunɛ nɛ yɛn wärä diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kɛ news kɔn in ben raar kä Bentiu, ci dɔk, cikɛ bä raar, ca duɔ̱ɔ̱r, ca gaak kɛn dɔk. So ɛ jɛ nɔnɔ. Col Nyamaar mɛ ci ŋä jiɔ bi ŋä yɔr kiri yɔl ɛ nyɔ. Col ca wee, Col Car ca wee. Ci wen dan bi ŋä yɔr kä kiri yɔl ɛ nyɔ. Kä ŋän nɛn jɛ jɛn Facebook la te ji̱ ci yɔr kä ni ti nyi wan guɛl ni yɛn ɛ gaat, nyɛ Col. Guɛl ni ji̱ yɛn ɛ gaat, but cɛ kän telephone dɛ ciɛ käp, kä cɛ kän ci te kä lany, kä cɛ kän ci ŋä yɔr kä kɛ Facebook. So na guɛl ni yɛn ɛ gaat, dee ram mi la yɔr ɛ käm kä telephone dɛ käp, bɛ bɛ lar ji̱ wun mi ko̱o̱r tha̱a̱ŋ ram ŋäc yɛn wä dɛŋ cɛ na guil. Ma yɛn diaal ni yɛn ciɛ mar diaal from Jikäny to Pangak to Bentiu. Ram mi cieŋ yɔr kä la nyɔk jɛ luɔc, kä ram mi te gaat guɛl yɛ kɛn gaat kɛ, ko yɛn diaal, ɛ yɛn marä kä yɛn nyiɛ marä, ɛ yɛn diaal nhɔk yɛ. Ɛmɛn yɛn gaat bä ram mi ciɛ yɔr kä la nyɔk jɛ luɔc. So kä ram mi te communication mi la guil ji̱ bä ni ciaŋ bä a raandu. Ko raandu ram mi la guil ji̱ mi la ner ji̱, a malɛ ci bakä mal jɛ raandu nɔ. Raandu ciɛ wee ca wen nɛ nɛ, ɛmɛ ci kulɛ tɛɛr yɛ bɛ kulɛ go̱r nɔ raandu ram mi la guil ji̱. Ciɛ kɛ nyɛ cuɔ la yɔr ŋä kä wee za wä nɔ nɛ nɛ bɛ ŋä, bɛ asiti ko tɛn kä Egypt lakin duɔyɛ la yɔr a sometime bɛ ŋä jɔ guɛl ni yɛn a gaat. Thank you. That's your credit, Nyacuɔl. Ci nɛn a walɛ mɛ. Thank you for your coming to motivation and awareness. Jɛ nan bab lar yɛn nɔ yɛn i̱ dial a yɔr yɛn ma kiri ŋä jiɛ ŋa̱c jiɛ wi̱ci yɔr. Ji̱n maar, ji̱n mathu, ji̱n nyimathu, ci yɔr la jiɛ jɛ yɔrdu. Mɛ ci yɔrdu cɛ jiɛ. And then cɛn ka i̱ luɔ jɔw cɛ ŋa̱c cɛ ci yɔr cɔm jɛ thil guam mɛ bɛ lo̱c ni ji̱ la ŋa̱c jɛ ci yɔr ji̱ ram mɔ. Yɔr kun dial jiɛ kɛ manɛ ma thiec ni kun boys mi la banyɛ ŋä la bakɛ bɛ jiɛ. La thil guam mɛ la luɔ yɛn kɛ. Ɛn jɛ nɔnɔ. So la thilɛ guamä la luɔyɛ ni kɛ. So I believe yɛn i̱ diaal ciɛ marä. John Kutey mal mi di lɔŋ kä South Dakota, mal mi gɔaa lɔŋ. Bi Nyalɔw bi ner kɛ ji̱ kɛɛl, bi nyu ner ji̱ Gatɔŋ. Yɛn i̱ diaal kɔn i̱ cia ben. Nyɛ cieŋ mal teny mal mi di̱i̱t mal mi gɔaa lɔŋ, nyɛ cieŋ teny mal mi di̱i̱t mal mi gɔaa lɔŋ. Stephen Jal Gat Bɛl mal mi di̱i̱t mal gɔaa. Ɛn ram mi ci ben bɛ ji̱ mal mi di̱i̱t tɛrɛ fany ŋän ba rɔ ŋal lony kɛ kui̱ bä maluma bä rɔ nyɔk goro bä kä bä jiɛn bä. Bä wä duel wal cäŋ ci raan nin kä yɛ ta̱a̱ mɛ guɛlɛ jɛ ta̱a̱ ni nyin kä tɛ fany mi raan gui̱dɛ rɛ ŋa̱cän wä. Däŋ cɛ thony thony, cɛ thony thony nan pɔl bla bula ta̱a̱ thony, cɛ thony thony kuɛ jiɛn a la riɛk wä. Cäŋ dee ka wä lät walɛ mi jɛn cäŋ bɛ nɛn ta̱a̱ cäŋ te dee fany kɔn gaat cäŋ dee loŋ. Ni dhɔl bɛ cäŋ yuɔr wä duel gɔrä kɛ kui̱ kɛ wä ba nyimandiɛn kulɛ guic ɛ kɛn kɛ wä ca jɛ luɔ̱ŋ kɛ ka̱p ɛ ŋa̱t guic ɛ wi̱i̱lɛ jɛ kɛ puɔ̱ny ni tɛ ta̱a̱ ma, I don't know. Bɛ ba wä thɛm ni walɛ ba wä jiɛŋ wun la riɛw mɔ go̱o̱r wä bi ciaŋ lɛ nyuɔn wä ba lɛ wä guic. So, but I'm still okay. I'm still healthy. I'm still okay. So bä kulɛ wä te dee fany ba wä thɛm. So jiɛn dee lar yɛ wian mɔ, bia ŋä päläkä bi mal Kuɔth bɛ tekɛ kɛɛl banɛ lɛ jiɛn walɛ. Mi wa luny jɔw ni walɛ banɛ jiɛ kä muŋ yɔr kä before bi mal Kuɔth bɛ tekɛ yɛ kɛɛl. Bia but kɛ mal kä bia niɛn kɛ mal guath ni kun dial. Thank you and God bless you.